Apa jaudah dangakan pasan, udah jauh ni dangakan pantun. Walau adik nan di tanah rantau, walau udah nan di korong kampung. Jangan sampai lupa jo kampung jo alaman. Supaya takana kampung alaman, ketik YouTube Sinar Padang Official, boleh ketemu semua album-album Rabab Siril Asmara. Ada pasan cek pak. Jangan lupa pak tu. Jangan sampai mengetik YouTube Sinar Padang siapa nan tahu. Kau ada apa ingin berabab pesta anak sunatan atau kabarale untuk pernikahan, undanglah Siril Asmara untuk main rabab petampi apa. Aku nomornya pak 0821 7 9 51 11. Jangan lupa ketik Sinar Padang Official, ketemu sama album Siril Asmara. Ala dilapa oleh kopi ia dilapau malang meminum kopi. Wadola bagor yang larang rantau, pangaconya. Wadola bagor yang larang rantau, pangaco ona nomor ladu olah kaset labi kok kini lah kamasuk gajah akan nombor latigo
Hosa maksa mularang yawe Odia wai la jangan anak kandungnya pandeka sembah sekadar mimpi rupo itu ndak guna ngambil pusing bana tapi kok datang menyabui namo badan mama baru lagi yo sabana Odesinan kalau dipandang dak guna to bilang lamo indak to etong lamo bana mandanga kato dari mandela sanang hati badan pendeka sembah O sanang hatinya ndak tabado disinan nyo sadang jo mande juo O balam taranggo ate tanggo manyang tau ate pintu salam ta'zim badan kita alias sekete tantang itu na sekete tentang itu ndak guna kita bilang lamo ndak paralu dietong lamo tinggalan pendeka sembah cukui jo mande jo bapaknya to bilang upiek gadiranti duo jo mande sekalian cukui jo bapak badaninyo tumpak di bapak gadiranti hari itu diukun gantung tuan hari itu pak diukun gantung ayah jo mandi lanyo sasikan dinan banyak lanai tiang gantungan gadiranti mencalik pulau tapi ndak tahu dinan banyak mansonyo upiek gadiranti nyo pakai pakaian laki-laki tuan nyo pakai pakaian nyo laki-laki satu nampak ayah naik tiang gantungan dua jo mandekan wanginyo mato ditutui keduanya bakato bujang jilatang danga kalian nambah duo indak ko kamang aku namu mansonyo upiek gadiranti kadinikan joinyo gae apuang-apuang mandanga katoco itu danga diangnya bujang jilatang danga kato yuang simaan buni walau kamati badan ambo anak badan diri ambo ndak kanika jogae apuang-apuang biala mati badan kami biala mati
mati yang badan kami baitu kato badan inyo mangdanga kato coy itu babuni lonceng para tamu seto babuni pemberitahuan para tamu diulang sekali lagi jawabannya coy tujuh danga diang bujang jilatang sarato gae apuang-apuang dialah kami laki bini biarlah mati di tiang gantungan tumpak di anak badan ambo dak kambo agi izin nikah juga apuang-apuang yung indah kami barizin ba itu bana katoinyo babuni lonceng kaduo setolape lonceng kaduo tiba di lonceng nang ketigo ditanyo juo sekali lagi yo iko nantanyo pie penghabisan indah juo ko mengaku namu nambahnya mandanga juo mahari badannya nambah duo danga diang bujang jilatang sarato gae apuang-apuang carito ang janang pabanyak ndak ba amati kami baduo nang kami rela mati kaduonyo asaja anak badan kami banamo upi gadiranti jonika jogae apuang-apuang yonge onika jogae nyo apuang-apuang mandanga katoso itulah jatuh hukuman gantung satu jatuh hukuman gantung babuai mari jo tali aja lula bilangan sampai yo tumpak di mande gadiranti la jale mande maningga tumpak di ayah gadiranti sadang babuai di tiang gantung ang ilang lamai sadang tagantuang mangirap sajo ho di gantungan nanti mai mande gadiranti nyo calie dirang nambahnya kalau nambah pak gadiranti ndak ado mai nyo nampak ndak ado mai babuai mangirap sadang tagantuang mati dalam kulimah la ilaha illallah menurut sejarah diterima memanglah matinya digantungan tapi mainnya ndak batamu ndak ada mainnya nyato kok gadiranti mandenya kok dipandang lah jale mai tabuju mamaki orang nambah samo marato orang nambahnya marato nyawa orang nambahnya mencalik mai mande gadiranti mai la jale rang turunkan di sinan kalau dipandang sudah la jale nyo maningga tentunya jale bamandian selesai mandi berkuburan kamu lay dibawa ke pintu kubur kamu lay mai berkuburan ilang lo mai sadang ke berkuburan mangirap pulau dalam kubur samo mangirap kaduonyo Tuhan osamo mangirap kaduonyo di sinan kalau kau dipandang agak saja di badaninyo
Homa alun orang nambah duo, kok mati memanglah mati, jadi sabutan dalam kampung. Tapi maiknya ndak batamu, nan seorang dibawa ke kubur, hilang waktu masuk kubur. Kalau nambah pak badaranti, oh kalau nanaya gadiranti, digantungan maiknya hilang, ba itu karamat nambah duo. Orang dak bersalah dibunuh juo, itu jadinya nambah tamu antanyo kata jadi Tuhan. Yo antanyo kata jadi, ba itu kalau kau dilie indak guna to bilang lamo. Nambahnya lama ngecek seorang jo duo, lai ado duo jo tigo, mamanya bui orang nambah gantung, mai ndak ado cie juo. Yo sadang coy itu to tinggan, to japui upi gadiranti, bajalan ninyo samo seorang ngilir rimbo, lamu di rimbo maninggan nagari garabak data Tuhan. Meninggal nagarinya agar badata, cuy itu kalau kau dipandanginya bajalan sama seorang, bajalan juo dalam rimbo dalam tinggi bukit leka badaki, kok lurah kabaturuni menangi di dalam rimbo. Holi buati ndak tabado, mencali awak ayah bagantung, mencali awak mandi bagantung, ndak bisa menolong ma gadiranti Tuhan. Ndak bisa membantu do gadiranti, coy itu kalau badaninyo sedang berjalan di rimbo dalam jalan bertambah jauh juo. Oh sedang di jalan to tinggan upi gadiranti, sedang berjalan dalam rimbo, dibilang orang di garabak data, namanya buiken kamari, disabui gae apung-apung sarato bujang jilatang. Parenta tibo di badannya danga diang bujang jilatang, kita barangke hari kini menjapui upi gadiranti, namu ndak namu awak pasok kok sempat ndak namu nikah to ukun gantung samo comandenyo. Ba itu kato gae apung-apung mandanga kato coy itu, kalau coy itu kato gae ambo turuti parenta gae mola barangke badan awak, ba itu kato badan inyo Tuhan. Ba itu kato badaninyo barangke gae apuang-apuang, baduo jo bujang jilatang, sadang dia te kudo pacu, ndak lamo kita bilangkan. Sadang dia te kudo juo la jauh juo, perjalanan panek dek lamu kudo di balari tibo, wakatu yo jangkonyo ndak dibilang lamo bana, sampai ke rumah gadiranti satu tibo di laman rumah kudo tekabe di halaman. Yo turun lah orang nambah duo, nan seorang bujang jilatang, nan cie gae apuang-apuang, ado mambao cambui api Tuhan. Ado membao cambui api di sinan, kalau dilie indak to bilang lamo bana, ndak paralu to etong lamo. Nyona ye kate rumah dicali dia te rumah la kosong, kasadonyo di pareso di bilik dalam, mindak baurang sorang juga diranti, ndak ado lai Tuhan.
gantinya ndak ada lain ndak ada do di dalam rumah ndak tanggung pane bujang jilatang baduo jogae apuang-apuang kamalako siga diranti Hoba kato bujang jilatang onde gae dengan bana to buek sumbara tuma banyak-banyak to pampangkan mere gadang-gadang sia nama namukan upi gadiranti agi hadiah gadang-gadang gae guguan canang sekali lagi dipanggil segala masyarakat barang sianda namu tibo dihukum pancung badaninyo dihukum mati sorang-sorang ba itu kato badan bujang jilatang mandanga kato coy itu baru bakato gae apung-apung yo batu lo katuang bujang jilatang tape lo ide nang buik kadang-kadang ide yang batu kadang-kadang ide yang salah ba itu kato badan inyo nyopai turun ke bawah naik kate kudo pacu babali inyo ke rumah di sinan kalau kau dipandang mulai kau tibuang di rumah bajalan sepanuh kampung guan canang nak nyolai panggil segala masyarakat ke rumah badan diri awak barang siang ndak namu tibo ketahuan ndak namu datang dihukum pancung kasadonyo baik tukang atau Olah badan ndak to bilang lama bana kudo pacu sedang balari ndak lama kudo di balari sampai ke tampe gae apuang sampai ke tampe gae apuang-apuang satu tiba di tampe gae nyo ambil canang di jang jilatang nyo gua sepanuh kampung Oma ko di urang nagari tumpak di hari-hari besok pai ke tempe gae nyo apuang-apuang barang sia nandak namu tibo Oh barang sia urang nandak datang ketahuan di badan kami dijapui dihukum pancung yung dijapui nyoa dihukum pancung ba itu kato bujang jilatang masyarakat takui kasadonyo tapat sobesuk perai bakarajo pai katampe gae apuang-apuang ba itu kato masyarakat yo takui bana beko katahuan nanda pai kito nyo bunuh di pancungnya di sinan kalau dipandang tumpak nagari sakete tuyo nagari garaba data kalau di zaman itu kok dilihat pergi yang ganti yang urangnya nama mutuikan yo lagae apuang-apuang baduo jo bujang jilatang tuan Obadu jobo janji latang coy itu kalau dipandangi nanggana canang sudah nyogua babali inyo ke rumah
Batanang-tanang bujang jelatang, ukuran makan lainnya makan, ukuran minum lainnya minum. Masyarakat takui edeinyo, pajak guminyo lama baik, iolah hasilnya masyarakat, baik itu bana nambah duo. Itu bananya nambah dua di sinan kalau kita bilang abi harinya sari tu tiba di hari nambah risu setelah datang masyarakat ndak tanggung banyak toko masyarakat segala orang di garabak data tiba ditampik gaya apuang-apuang. Yo dari bukit tu mah baharang-harang, dari sawah baluluak-luluak, ba itu orang nambah samo sadangnya tibo bantu itu indak tabado banyak udang indak tamueknya di kuali malimpa lalu kabalango. Yo indak tabado banyak orang indak tamuek di halaman rumah lain sampai ke jalan balabianyo Tuhan. Bakatonyo segala masyarakat dangakan digaya apuang-apuang serato bujang jelatang iyo orang di dalam kampung nang kami sagani di nagari nang kami pandang dalam kampung nang kami tuan di nagari nangko. Sebab kami dipanggil, sebab kami diundang, aku sebab karanonyo aku salah badan kami. Mandanga kata rupo itu menjawab bujang jelatang danga di toko masyarakat ndak ada kalian salah mako sampai kalian bapanggil. Iyolah ayah gadiranti baduho jo mandenyo kan la jale naninyo diukun gantung namai indak batamu. Nang kami datang memanggil nang kami bau kalian masyarakat tumpah anaknya gadiranti ndak ada di rumah lain. Anak painyo indak jale jadi kami agi saran ke masyarakat sianyo nampak gadiranti tangkoklah upiak gadiranti. Sia nambah hasil membawa gadiranti tiba di rumah gadang nangko dia agi hadiah gadang-gadang Tuhan. Dia gadang-gadang namere buek sekali sianan mandape anupiek gadiranti dia mere sekutiko tapampang mere gadang-gadang cie di kiri cie di kanan ala mere sekutiko siana membawa gadiranti bisa membawa ke rumah gae apuang-apuang dia hadiah gadang-gadang Tuhan. Ba itu bana kato yenyo mandanga kato rupo itu lasanang hati masyarakat kalau itu kato bujang jelatang serato gae apuang-apuang asabat tamu gadiranti kami bawa ke rumah nangko. Kami saran bake gae asa hadiah leka dape ba itu bana kato inyo mandanga kato co itu kato sampai inyo manjawe mangecek bujang jelatang luo jo gae apuang-apuang. Deklah sudah kan kalian tahu mangko kalian ka dipanggil boleh babalik ke sadonyo yung boleh babalik ke sadonyo babalik orang nagari ala kato toko masyarakat. Batamu bana lah di kami gadiranti batamu bana di kita nambah samo jana gian gadiranti dia nak hilang olarang nan gadi
Biana ilang gadiranti pada mati samojo bapaknya duojo mande badaninyo. Kapan para lu bila watamu diandoan si gadiranti boleh selamat badaninyo. Oh boleh selamatnya abadaninyo mandanga kata cuy itu ialah tokoh masyarakat samo sepakat kasado. Oh nyama Osamo sepakatnya kasadonyo sedang cuy itu dipandangi di nagari garabak data diaduan sembara bantu itu mencari upiak gadiranti. Ho balaye rajo kaulu balaye di dalam nawi tinggal nagari garabak data dulu si gadiranti kita japui tuan. O si gadiranti kita japui ba itu bana kau dipandang dibilang upiak gadiranti bajalan di dalam rimbo. Oh rimbo dalam nangkanyo jalan ko ado binatang ganas ko ado binatang luas atau nyula dalam rimbo atau harimau sekalian ko nyo makan si gadiranti urang dak ado kamanolong. Oba itu kalau dipandangi manangi juo sama seorang. Oh sedang menangi nangi juo tinggal sedang dalam rimbo dalam dietong nagari lain urang nagari Sampur Kudus. Oh di sinan pandeka adonan santiang adolo nampaliang ke jambana mo pandeka caca sedang baburu dalam rimbo tuan. Oba namo pendeka caca sedang baburu dalam rimbo sedang baburu bajadi bana bisinan kalau dilihat baburu ruso di rimbo dalam naninyo pendeka caca nyo ado pakai anggota sebanyak 9 orang. Ko anggota pendeka caca tan garundam gara gaji dipaek mato baragel yang ditakikan yang baradangkang tan sapi jotan guntiang indak dimakan di malelo ndak talok dimakan bantu ba itu inyo anak buah pendeka caca. Di sinan kalau kau dipandang anta malang antanyo muju la malang si gadiranti nampak de inyo pendeka caca ubili urang pendeka caca tatangko upiak gadiranti iyo de inyo. Ho pendeka caca pa O tatangko upiak gadiranti o di pandeka caca dibawa ke nagari Sampur Kudus. Dibawa ke nagari Sampur Kudus ba itu kalau kau dipandang ialah upiak gadiranti sedang di dalam perjalanan.
Hondak lamonyo sedang berjalan sampai ke negari Sempur Kudus ditahan dalam penjara ditanya dalam penjara itu piek gadiranti kok sedang dalam penjara nak makan dia ge makan nak minum dia ge minum berkata pendekar cacak dengan gadi elo-elo bertanya badan diri ambo sia ko gala dengan namo kampung halaman dak perlu itu pendekar cacak mandanga kata cuy tuan de dengan ladi tuan kalau nyo namo badan ambo banamo piek gadiranti mandanga kata rupo itu mananga namo gadiranti dangala piek elo-elo sabalun tu mama ngaku namu kajadi bini badan ambo sabalun mengakui yo panjaro indak balapean ba itu katopan dekat cacak tuan ba itu kato pendeka caca mandanga kato cuy tuan de tuan dangakan bana bari bapikir badan ambo anggaran setahun jo 2 tahun paling lamonyo 3 tahun mangko jawaban tuannya ado ba itu kato gadiranti mandanga kato cuy itu asanyo lai kakak mandi mandinya anak orang gurun asanyo lai kaman jadi biar menunggu 3 tahun ba itu kato badaninyo kato sampainya barangke pendeka caca anak buah di perintahan jago tahanan elok kurang agi lah minum kurang makan agi lah nasi jan lu kurang makananinyo ba itu kato badaninyo jan sampai kurang makanan gadiranti calon bini di badan amboy calon bini di badan ambo ba itu kato badaninyo sedang coy itu tinggal yo balai rajo kaulu balai di dalam lawi tinggal gadiranti dolu ranggarabak data kita japui sekian lamoinyo hilang lau piek gadiranti lah kailangan orang di kampung yo kama hilangnya gadiranti ndak ada nampak diawa antara mati ndak dalam rimbo nyo gua canang babalik yo de inyo bujang jilatang dipanggil balik masyarakat deklah dipanggil balik masyarakat ditanya bana elo-elo ndak kalian nampak gadiranti jawapan toko masyarakat dangakan di bujang jilatang sarato gae apuang-apuang ndak ada di kami nampak indak batamu gadiranti tuan indak batamu gadiranti lapanit bujang jelatang baduo jogae apung-apung parenta tatap dijalankan juo mencari upie olah gadi laranti sadang coy tunyo inyo tuma bujang jilatang sarato jo inyo tuma yo gae apuang-apuang
tinggal nagari garabadata to japui urang pagaro yuang oto japui urang pagaruyuang kironyo naninyo mejanyo malin sutan sarato jo mejanyo mabininyo sekalian tindak na lain dolap pemejan tibo di samping rumahnya bana di sabala rumah gadangnya Tulis namo sekalian mansonyo batu mejan malin sutan ba itu kalau kok dilihat tertulis lo bat mana mo cie lai mansonyo batu mejan bininyo dari malin sultan ba itu kalau kok dipandang nampak di mande badan tuma pendekat sembayo diupiak cantik mani co itu kalau dipandangi nampak lo di bapaknya Sultan Sembah yo nampak di bapaknya pendekat Sembah nambagala si Sultan Mudo nampaklah batu mejan kaduonyo Tuhan manso mamaknya la mati mamaknya upiak cantik mani yo jo bininyo sekalian matilah kakak badaninyo sarato bininyo sekalian la jale manso meninggal batu mejanyo nala datang la beranginyo pendeka Sembah ala kasanang hati mande ala kasanang hati bapak dari dulu lambo kaban mansonyo mama dalam sansaro tapi mande indak percaya tapi bapak kurang yakin kabaan nasib mande anak mama Tuhan kabaan nasibnya ko anak mama maaluninyo pendeka Sembah yo tagak lainyo sekutiko duduknya sadangnya duduk di mejan mama iyo di mejan mama inyo nyo imbau namo mama nyo mama dengan lamalin sultan Danga di mama elo-elo ndak salah do mama badan ambo jadi ambo meminta pendapat pakai mama kok lai mama rangkaramat batu mejan tibo risiko kabaan nasib badan ambo baale mama nangka elo ba itu kato badaninyo kato sampai serupo itu datang suara mengaban nonde dangan yang pendekat Sembah kok iyo lah gadang badan buyung karena angka manakan kontan badan mama lepatui malu buyon cabui yona barangke angka nagari garabak datang cari adik ang nabanamu gadiran tiang lawan urang nabaduo nan cie bujang jilatang nan sorang gae apuang na nan sorang gae yuang apuang mandang kato rupo itu suaro ilang inyo manangi badannya pendekat Sembah ye mato badarai disinan kalau kok dipandang maalun pendekat Sembah pane hati ndak tabado kok batamu bujang jilatang sarato gae apuang bobunuh mati kaduonyo onde mande dengan bana rikini ambo barangke menuju pandeka tumana baduo menuju rang nambaga ke daerah garabak data hiyo inyo bujang jilatang sarato gae apuang asabatamu ambo unu mande Asabatamu mande ambo bunuh di mako anak badan mama nambah namu upiak gadiranti ba itu bana kato inyo iyo kato pendeka Sembah
Di sini nyo tuma pandeka semba, mandilah badan pandeka semba, laki pakaian la pandeka nyo, laki la sarawar la pengpisah, laki la bajunyo kadang langan, tak kabe kapaloye nyo, mulai lainnya katurun rumah. Satu kamulai kabarangke berkato badan diri mande nak kandung pendekat sembah karanuang kabajalan jauh lawan bare nangkang tuju ndak urang sumbarang urang. Kalau inyo yuang bujang jilatang indak talo dimakan basi indak dimakan di malelo tam garundam garagaji dipaek mato baragel yang ditakik kan yang baradangkang tan sapi jotan guntiang itu inyo bujang jilatang kalau nanggae apuang-apuang mande ala mendapik kabar melalui mimpi dari mama. Sarato joni ni badan mande ko inyo gae apung-apung karenyo samo kaduonyo nyo ado cambui barapi na nyo ado cambui barapi karano angka bajalan jauh tunggu sabanta dulu na ambil dulu pakake mande diambil pusako nenekmu yang nantalata di tonggak tuo nyo ambil di badan cantik mani apa kakek na nyo ambil nan cie kari 7 kilo nan cie tungke karaman kalau inyo tungke karaman asa diawai perkelahian bisa menyambu air di tungke coy itu karamat tungke kok kanai-kanai bayang-bayang tungke aja lula bilangan sampai tungke karamat dari nini baolana tungke nangko asa badanang kabacaka buyung seorang lawan kok banyak kok payah buyung bacaka kondak nyotalo kanai kari kona tungke karaman tungke karamat nenek mande menurut sejarah Jabar itu sari nang kare nan tak bului na Iyo sari nang kare nan tak bului sari pandeka nan tak kalah kalau nang kari yuang 7 kilo Basa di ulu air bagabui jo angin lalu batuju tukang membuik kari sudah tukang dibunuh ndak dapat dicontoh-contoh ndak dapat dicontoh lagi yo kalau karamat karinangko setahun dagang di rantau jajak ditikam mati juba itu karamat karina Mandang kato dari mande nyo ambil kari tu tadi pesisi kari sabilang nyo bao tungke karamat nyo ambil si kudo balang barangke dari pagaru yang garabak datama olakanyo la tuju Oh garaba datananya 7 sedang di dalam perjalanan Oh jalan jo kudo badaninyo ilirimbo lamu dirimbo tinggi buki la kawadaki kok lura kawaturuni yo jo kudo pacuta di
Oh sadangnya dalam perjalanan jalan bertambah jauh jauh sadang di jalan bantu itu tinggal ninyo di sinan to japui upi gadiranti. Oh sadang tetanyo di penjara nyo panggil di pendeka caca iyo lau piek gadiranti tangan la jale kabakabe tentu dibawa ke rumahnya bawa di anggota pendeka caca. Satu dibawa dari penjara, satu dibawa te rumah lah tiba dake pendeka caca. Bakato pendeka caca di sinan kanggota banyak keluar kalian kesadonyo. Sadang di hati rumahnya pendeka caca iyo lau piek gadiranti baduoinyo sekutiko. Nyo awai upiek gadiranti seto nyo awai di pendeka caca bakato upiek gadiranti tuan kacik junjungan ambo kok lai sayang tuan kamu kok lai yo sabana suko kok lai sabana sayang ambo nan jangan disolimi ambo jangan diawai juo jangan dipegang badan ambo jangan basinggung je kuli ambo bajanji ambo baket tuan kok cukui hari 3 tahun nikah lah badan diri awak tuan. Mandanga katonyo rupo itu manjawe pendeka caca dengan digadiranti manga sampai 3 tahun bana manga kok sampai lamo-lamo kok sabab karanonyo kato sampai gadiranti lah manjawe onde tuan dengan bana tuan kacik junjungan ambo kacalon suami ambo mangko bajanji 3 tahun ado umanat dari ayah ambo ayah lah meninggal ambo mande ala maningga katonyo badan diri ayah sabalun cukui hari 3 tahun ambo basuami alun bulie kok manika dalam kurang 3 tahun pendek lah umur badan ambo tuan. Oh pendek lah umur tuan badan ambo tapi kok tuan kurang yakin kok lain tak sayang tuan kambo solimilah badan diri ambo karajo Allah karajo tuan nan ambo indak kemalawan. Oh mandang kato rupo itu bakato pendeka caca dangakan di gadiranti ambo sayang ke gadiranti masuklah balik ke penjara gadiranti hondak kadia wai do di Oh gadiranti ndak kadia wai baetu bana katoinyo kininya pie gadiranti sedang di dalam si panjang sedang di dalam si penjara itu badannya piek gadiranti sedang cuy itu kok dipandang tinggal orang di sinan bilang orang di garabak data iyo lainnya bujang jilatang sarato jogae apuang puang
Osarato gae apuang-apuang maalun sajola badaninyo. Kalau nang gae apuang-apuang paneati indak tabado berang badan. Hodek karano rancana balun sampai indak batamu doga diranti ba itu kato hatinya asa batamu gadiranti awak kini lah nekat bana kok sempat mengaku indak mau bunuh mati lei badaninya. Coy itu kata badaninyo sadang coy itu kita bilang tinggan sadang nyoma mane sadang marabo yuto japui pandeka sembatuan. Odi japui pandeka sembah sadang dia te kudoju di sinan kalau dipandang indah to bilang lamo bana ndak para luto etong lamo maalun pandeka sembah tipane indak tabado kok batamu bujang jelatang sarato gae apung bobunuh mati kaduonyo mama ambolo nandini ayonyo mama awak banana mati ndak tabado berang badannya indak tabado pane tubuh coy tuinyo pane kasembah sedang dia te kudoju naninyo sadang ate kudo sadang dia te la kudo balang maalun si kudo pacu di sinan kalau la kok dipandang nyohari si kudo pacu pacapek langkah la dia kanduang pasingke jalan lanang kontan jangan dia kanduang la lamo boleh laki sampai ke negari garaba data katampe bujang jilatang nak jale hitam jo putihnya nak jale jantan betinonyo jale nyo perak timbagonyo coy itu katonyo pandeka sembah. Yo indah to bilang lamo bana sadang di hatinya kudo sadang di hatinya kudo pacu di perjalanan laki to bilang anta malang antaranyo muju lama lang pandeka sembah agak dek badan dirinya sadang dia tenyo kudoju nyo ambek di panyamun jo parampok gadang dalam rimbo ba itu bana olah badan lainyo parampok gadang dalam rimbonyo pakai padang salai seorang dak tanggung banyak parampok bara banyaknya sekutiko sebanyak 20 sebanyak 21 dikapalai pendeka karo ba itu kalau kau dipandang orang santiang nangka namonyo nyokapung pendeka sembah mencalik banyak si parampok lagala pendeka sembah yo iko nanambo cari tuan.
Oyo iko nang kambo cari ba itu bana katoinyo ndak guno to bilang lamu maalun badan dirinya kalau inyo pandai kasemba ala turun dari kudonyo tapi si kudo balang menjauh lah dia samantaro. Coy itu kato pandeka sembah mano diang panyamun jo parampok datang kalian kasadonyo ba itu kato pandeka sembah lah datang parampok sekutiko datang parampok nan 20 ni kepalanyo jale katau iyo inyo pandeka karo tagak mencalik samantaro. Satu datang perampok banyak di sini ninyo pandeka sembanyo paca silang katigo elo suruian bak tanam nyo jambo bantu kabasiang nampak nyo bantu nyo tuma panyamun datang satu nampak perampok tibo nyo ambil kari di pinggang nyo cabui kari karaman. Satu nyo cabui kari karamat dilai nyo nambah cakak di batin ini nama nolong nini nyo urang asa barasa ramba keri ramba ke kanan ramba kumbayang adang-adang raba panyamun 20 tuan. Ora bapaknya mun 20 lah mati panyamun 20 tinggal ketuanya sekutiko nambah namo pandeka karo. Satu datang pandeka karo jadi yang ketuanya ba itu kato badaninyo yo ambo yang ketua perampok yo ambo ketua panyamun alun tawang di badan ambo aiko yang pandeka karo tan garundam gara gaji dipae mato baragel yang ditaki kan yang baradangkang tan sapi jotan guntiang. Ba itu kato badaninyo lagalaknyo pandeka sembah kok jo ambo luang kabacarito anda tahu ang di badan ambo aiko pandeka sembah nak rarana pagaru yung anak di piek cantik mani yo anak de inyo yung ay sultan mudo ba itu kato badaninyo nini ambo orang barasa kato sampai pacanyo langka cakala mulai di pacanyo nyo de paca sekali langkah tigo elo suruian bak tanam nyo jambo bantu kabasiang di sinan mulai balago di sinan kalau dipandang maalun pandeka sembah kalau naninyo pandeka sembah sasantiang santiang nyo orang asa tak icuri tangkok nyo ba itu pandeka sembah. Yo asa tak curi tangkoknya tatangkok pandeka karo satu tatangkok pandeka karo nyo lambuian kagumi ala tabanam kagumi ala ba itu nyo la o mande o pandeka la karo Otompainyo pandeka sembala matinyo pandeka karonyo ambil si kudo balang malompe ate kudo balang mangecek ke kudo balang pacape rantau dia kan wangai pacape langka nang tujuh nagarinyo agar abak datang nak laki batamu jo buyung jilatang sarato gae apuang-apuang tuan.
Oba itu kata pendekar sembah dek kudo sangat mengarati kudo tu sangat tahu bana dak tabado kancang lari kudo tandonyo kancang lari kudo Baco sarainya diantan niku taga kepalo taga ba itu kancang lari kudo malompe-lompe kudo balari ba itu kalau dilihat manuju garaba data sadang di dalam ribo dalam minda tu bilang lamo bana Iyo sadang di dalam rimbo ju sadang inyo di rimbo dalam minda dibilang do lamo-lamo maalun saja badan inyo kalau nambah tanah dirinya agak saja pendekar sembah Odek lamo dia tek kudo panek balamu kalamu nanggaran hari tengah malam sampai kada engeram O garaba Oh sampai ke nagari garaba data baranti di pondok buru urang di sinan kudonyo pawe antapawe nyo di tonggak pondok Bakato ke kudo balang Odiek kandung si kudo balang Ambo nak lalok dulu samantaro Sarahan awak disiko barisuk mencari bujang jilatang Barisua mencari bujang jilatang sarato gae apuang-apuang ba itu kato badaninyo di sinan kalau kau dipandang indah to bilang lamo bana tekalo badan dirinya Otak kalau badan dirinya dek tubuh sadang litak bana Latak kalau pendekar sembah sedang tekaloknya di pondok Ndak lama kita bilangkan awak sedang tak kalau bana sedang tak kalau mimpi tiba alam mimpi badan inyo alam mimpi pendekar sembah raso datang anak mamanyo iyolah upiek gadiranti Tuan dangan ladet tuan danga dia anak tumanyo bako ambo dangakan dia anak ete elo-elo malawannya tuma bujang jilatang sarato gae apuang-apuang Hinyoran santiang tuan dalam kampung Urang kare dalam nagari Ndak taluk dimakan basi Ndak dimakan di malelo Ndak taluk dimakan bantu itu inyo Bujang jilatang kalau lagai apuang-apuang
sekarenyo tuan coy tujuh ado kelebihan gae apuang-apuang nyo ado cambui barapi hati-hati tuan malawan da ado sekare mama tuan lain nanyek tiang gantuangan yola ayah badan ambo tuan. Oyola ya tuan badan ambo mempi sampai nyota sinta tekana pulo nyo cali ari sakutiko la takalo bana pendeka semba ari ado pukul 9 tuan. Ari adonyo pukul 9 sadang bamanuang dake pondok tibo apa namponyo pondok 100 etek sekalian. Ho sato tibo nampunyo pondok bakato pendeka semba ondetek 100 apa tadi malam mambo menompang di siko menompang lalu di pondok apa tubuh terlalu litak bana mato terlalu mengantuk bana. Hojan berang lo datik bake ambo mandanga kato cuy itu menjawe etik dengan apa onde nak kandua namudo Hodanga kato nak simaan buni na napa indak kakaberang na nete indak kamarabu. Hodek karanoang baru jago lalo iko mayi untuk minum kok lapa bulie bawa lah makan namu dodolu ba itu kato badan nete tuan. Oh tapi ete nak kana batanyo ete jo apa rang mana mudo sabananyo di mako kampung jo alaman dak pernah nampak di siko ndak ado anak mudo sagagai koyo di nagari garabak data nampak kai kudo bantu iko dona. Oh tumpak lain daripada gae apuang-apuang baduo jo bujang jilatang tumpak de inyonyo napakai kudo ndak ado lain pada itu ba itu kato badan ete tuan. Otak siro darah di dado pane hati tiba sekali menangai nyo bujang jilatang menangan namo gae apung-apung nan dicari yo itu bana. Tapi berang nyotan dulu onde te dengan bana ko itu nanete tanyo batanyo kampung jo alaman kalau nyo namo badan ambo kalau namo badan diri ambo banamo pendeka semba anak rarana pagaruyang cantik mani namo mande ambo yo sultan mudo namo bapak kamanakan ayah siranti te. O kamanakan ayah gadiranti mandanga kato rupo itu manangi ete jo apa onde nak kanduang namudo italambe namudo tibo mangakini datang kasiko kalau nanaya gadiranti duo jo mande kanduang inyo. Hoi nyotula nanyek tiang gantuangan lah mati mande jo bapak tapi mati nyo sole pulo kalau naninyo ayah gadiranti digantungan mai nyo hilang iyola mama dari pendeka sembah. Oh kalau namande gadiranti kamasuk kubu nak mai nyo hilang samo mengirap kesadonyo. Oh nani bawa di gadiranti sampai kini ndak bertamu semenjak mande meninggal semenjak bapak ndak ado. Oh ndak ado bertamu gadiranti antara mati dalam rimbo anta dimakan si harimau naik.
Yo anta dimakan si harimau ba itu bana kato inyo mandanga kato badanete ndak tanggung panenyo pendeka semba ondete sarato apa nanambote la tau juo mansonyo mama badanambo la mati dibunuhnyo bujang jelatang sarato gae apung-apung cukui mintuo badanambo namande dari sirati ba itu kato badaninyo mangko ambo datang kamari kamanantangnya bujang dilatang sarato gae apung-apung gae sarato jogae apung-apung mandanga kato rupo itu ajawapan badanete onde nak kanduang namudoe sabalun malawan nangyo kabake tumagai apung-apung sabalun buyong bacaka sarato johinyo bujang jelatang ikon manasina dengan samba sarato aye sekalian makanlah dulu orang namudo nang kami sekampung nangko tumpak nagari garaba datang nang kamatilah ndak bujang jelatang nang kamatilah gae apuang-apuang orang cilako na olah dalam la kampung Oba itu bana kato inyo mandanga kato rupo itu disinan kalau kok dipandang maalun saja badaninyo kalau na badaninyo tadi kalau na badan dirinya lah makan pendeka sembah sarato etek sekalian cukui jo apa punya apa ngondo o selesai makan jo minum nyolapian tu malita sabanta ondete sarato apa ambo marah barangke nak nyolai o ambo bajalan te nak nyolai katampe inyo nyo pendeka tu apuang-apuang katampe inyo bujang jilatang nak jale hitam jo putih ya nyote kato sampai ete menjawe elo-elo namudo bacaka nang kami senagari garabak nata baniat kami nambah samoyo nang kamati landa bujang jelatang serato gae apuang-apuang ba itu kato badaninyo honda guno to bilang lamo ndak paralu dietong lamo maalun sajo badaninyo kalau nam badaninyo tadi maalun badannya tadi ala deinyo kabajalan barangke jo kudo balang onde te dangan banambo barangke nak nyolai niatkan ambo elo te niatkan badan diri ambo selamat juote pulang pai ba itu kato badan inyo bajalan tarwi juo jalan di ate kudo pacu
Nyola cuy si kudo balang pacape lang kalanang konten pasingke rantau dia kanuang ba itu banala katoy nyo katampe apuang na O katampe gae apuang nak para lu to bilang lamu bata nyonyo tio sabanta di matampe gae apuang la nyo tunjuan dirang nagari aitu rumah gae apuang ba itu kato badan nyonyo cali rumah jo kadang kudonyo sangat banyak bana ba itu kalau dilie indah tabado banyak kudo tandonyo kudonyo banyak ado anggaran 10 iku ba itu kudo badan gae iyola gae apung rang santiang nang kanamonyo satonyo tibo pendeka semba sato tibo pendeka semba nyo ambek sekali di bujang jalatang satonyo ambek di buyang jelatang alala turunyo dari kudo satonyo turun dari kudo mangece inyo ka kudo dia kandung si kudo balang manjara la dolu namudo ambo adapi anak cilakoko dia hadapi anak cilakoko ba itu bana kato inyo mandanga kato rupo itu di sinan kalau kau dipandang kurang ajang kurang mengerti anak cilako lu ambuang kaban ba itu kato badan inyo mandanga kato coy itu alun tahu apa diambo alun jo jaleri badan apa mansonyo ambo kurang ajang ba itu kato pendeka semba de inyo bujang jilatang urang pamane kana monyo paca silang katigo nyo elo surui babatanam nyo jambo bantu kabasiang nyo cabui padang sekali mambirungui padang nyo cabui nyo pancung pendeka semba ba itu kalau dilie satonyo pancung pendeka semba padang manenggi la nyo merondo padang merondo la nyo manenggi padang malayang la nyo lapen la tibo di kayu alui badare kayu alui mahari pendeka semba iyola santiang badanangku iyola tajam padangangku tibo di kayu alui la kabung sajo kayu alui ba itu kato badan ninyo mga kakayu babayan sa gadang iko tubuh ambo indak ko nampak di badanangku mandanga katoco itu bertambah pani bujang jelatang nyo pancung sekali lagi padang manenggi nyo maranda padang merondo nyo manenggi padang manuki nyo pijaan ta tambang kagumi alama hari paneka sembah iyola hebanku badanangku indah angku ado mamato sagadang iko badanambo mga katana babayan kue o mga katanangku babayan ba itu bana kato inyo mandanga katoco itu batamba panenyo bujang jilatang aiko ng pancuang yuang pangabisan nyo pancung sekali lagi sato mandanga pancung pangabisan nyo sonsong padang di bujang tumanyo pendeka semba sato nyo sonsong padang tadi berlokok tiburikan yang buni manggado bawa mati buni manokok pinggan karang mau yiung palo begu bagulung padang kapuntiangnya lepata-pata padang pabujang jilatang mahari pendeka sembah sio-siong kuangku baparang padang lapuk nanangku bao padang lapuk babao juo tibo dikan yang patah sajo ndak ado nang karengku pado iko ba itu bana katoinyo
Mandanga kato rupo itu batamba berang bujang jilatang ko ndak talo ang dimakan basi ko tak dimakan di malelo ndak talo dimakan bantu to cubo yang tangko manangko to cubo lambui malambui an ba itu kato badaninyo mandanga kato cu itu manjawe pendeka semba pinta bulie kanda balaku pinta buliengku kandak balaku ba itu bana katoi nyonyo cubo tangko manangko nyo cubo tangko manangko samo mamacala katigo elo suruian batanam nyo jambo bantu kabasiang di sinan karo di pandangan tamalang antanyo muju lamalang bujang jilatang O tatangko bujang jilatang Sato tatangko bujang jilatang Nyo susun kaki jo tangan Nyo banting kawang-awang Hilang di kanduang awan biru Antanyo mangati Ola antala tidak Antanyo mati anta endak nan jale bujang jilatang dak jatuh kagumilai di sinan pandeka sembanyo hari gae apuang Onyo imbau gae apuang-apuang madiang tumanyo gae apuang-apuang kalualang dari rumah kota bohara jo rumah-rumah kota buntu kasadonyo akalualang dari rumah nantu aikona yuang kamanakan ayah gadiranti banamo pendeka sembana rarana pagaru yuang yuang pagaru yuang ba itu kato badaninyo kalualang lay tumagaye apuang-apuang mandanga kato cuy itu hatinya sadang panebana dolo orang kamaimbau di sinan kalau kok dipandang agak saja gaye apuang-apuang cambui barapi ndak namu tinggal takabe di pinggang gaye ba itu kalau kok dipandang ndak guna to etong lamo bana satu kalua badaninyo ndak guna to bilang lamo laberang gae apung-apung onde dangadiang namu doi hati-hati buyuang mangece kalau angka manakan ayah si gadiranti ndak ada si santiang ayah gadiranti lay mati di badan amboy lay mati di badan ambo apalagi yang sekete iko anak muda mata nang kalawan ambo tangguang yuang ambo bacaka mandanga katoco itu batamba berang pandeka sembangan badan ang janda tadorong-dorong janta dorong ang pandeka sembang cubo laki kaki ambo nak jale yang hitam jo putihnya nak jale jantan betinonyo nak jale perak jolo yang nyoba itu kato badan inyo badan ang janta dorong-dorong coy itu bana kato inyo mandanga kato coy itu lapane gae apuang tuan berang hati ndak tabado nyo cabui padang nan salai nyo kaja badan pendeka semba nyo pancung pendeka semba
Satonyo pancuangnyo digae apuang-apuang indaknyo duo kanda ala nyo tangkan sajojo punggungnya balaka tibo di punggung lapata tigo ga padang gae iyo la padang gae pandema apuang-apuang sato nampak padang lapata mangece pandeka sembanda adonang kare pado iko lei padang kato pandeka semba mandanga kato cuy itu batamba pane gae apuang-apuang berang hati ndak tawado dangala diang namudoi ndak talo ang dimakan basi badanang jahan gala ala badanang jahan mata kabuala iko jogae mayong apuang-apuang ndak ado nang kare nang tak motaki ndak ado lo na luna nang tak mo sudu ba itu kato badan inyo de inyo gae apuang-apuang pane hati ndak tabado nyo ambil sekali cambui api nyo buka cambui dari pinggang sato nampak cambui api tadi takajui pendeka sembah nyo imbau si kudo balang dia kandung si kudo balang capek lah datang nak ke kakak antaan dia tungke kamari ba itu bana katoinyo la datang si kudo balang yo tungke talata dia ke kudo takabe di pinggang kudo ba itu kalau kok dipandang de inyo tungke karaman tungke tu pendek pak dipandangi sedang baca kak rupo itu satonyo dapet tungke di tangan dia ambil tungke lapangan yang tuan sato nampak tungke karamat tesiro darahnya dado penema gae apuang-apuang iko ko tungke pandai matu tungke karamat pagaruyong tungke ko tungke barayi alamat tabaka tuma badanawa alamat punanyo cambui barapi ba itu bana katoinyo co itu kato gae apuang-apuang di mako dapet tungke dinan mudo ba itu kato badaninyo di sini ninyo pendeka sembadang adiang tumagae apuang-apuang jan badanang yuang bamanung juo kamari badanang capek kotak bobunu badan puyuang kotak manyarang idui mbo kabe kambo elo mbo bau kepagaruyung ba itu kato badaninyo de inyo gae apuang-apuang pado tatangko dia mati tuan pado tatangko dia mati nyola cuy sawakatu itu iyo inyo pendekat sembati yo nyola cuy nyoela antio nyola cuy nyokepoan nyulang sekali lagi satu kamulai kamalacui nyo adu matu macam bui jo tungke patla cuy tibo tungke datang satu tibo cambui barapi balago cambui jo tungke kabuang tigo cambui barapi tapaki gangae ola apuang la apuang lama tiga apuang-apuang aja lula bilangan sampai banyak nampak di masyarakat. Masalah mati gae apuang-apuang sarato bujang jilatang basora urang di nagari tarimo kasih nan mudo.
nyo kasih nyo anak muda la mati nyo gae apuang-apuang serato bujang jelatang singkaha urang di nagari singkaha urang dalam kampung mandanga kato rupo itu makato pendeka sembah ma di toko masyarakat di nagari garabak data iko kekayaan gae apuang-apuang ambil segalonyo di masyarakat walaupun kudo walau rumah serato jaguang nyonanado walaupun sagu sekalian ambil di masyarakat kesadonyo ambo barangke nak nyolang ai tuan ambo barangke nak nyolai ambo mencari gadirati kok tabanam di batang air bangkai nyoka batamu ju kalau nyo ado dalam rimbo tulang manulang ado ju baik itu kato badan inyo selamat tinggal masyarakat ambo barangke pae ola naknyo ola lai ambo barangke nak nyolai nyolape di masyarakat gadabak data nyolape yuatina suci sarato mungkonan jani oh kami bani anak masyarakat batamu juo gadira anti obat tamu landa juga diranti ba itu kato badaninyo kato sampai kudonyo lacui sekuti kui kuat tagak kepala tagak nambantu sarai diantaan malompe si kudo pacu barangke inyo pendeka sembah menuju negari rimbo dalam kudo balari tarwiju panek dek lamu kudo balari hari batambah malam juonan malam semalam itu anggaran pukul 9 nyoba jalan juo kudo lambe-lambe menjawe pukul 10 meningkat pukul sabale hari sadang tengah malaman yang bakato pendeka sembah dia kandung si kudo balang baranti awak di siko di dalam rimbo nang gadangko yo baranti dalam rimbo gadang di sinan ninyo tumanyo kabaranti ado sebuah batu gadang duduk ladake batu gadang mangecek dake batu gadang kok lai karamat lama maambo sarato nini lah sekalian agi patunjuk lah badan ambo lai duit juga diranti atau lah mati anak mama nambah namo si gadiranti kok lah mati si gadiranti ambo babalik nak nyolai kalau nyo masih duit juga tunjuan kampung jo nagari di tampe si gadiranti mama di matampe nyo gadiranti nyo lalo lai pendeka sembah awak takalo mimpi tibo raso datang badan mamanyo onde nak kandung pendeka sembah kamanakan di badan mama kalau anak badan mama nambah namo si gadiranti turui lah jalan nak dalam rimbo ado nagari sampur kudus di sinan ninyo tatan ditan pendeka caca na
Koditan pendeka caca ba itu bana katoinyo mimpi sampainya tasinta tekana pulo nda ado nyoba lalo lai nyo ambil si kudo balang sato nyo ambil kudo balang dia kan wong si kudo balang awak barangke dia nak nyolai kita bajalan lambe hari walaupun lah sadang malam berjalan gontai lah dia kan wang 7 negari sampur kudus. Oh 7 negari sampur kudus ba itu bana katoinyo mandanga kato dari pendeka sembah dek kudo sangat mengarati hari tapi puku ampe para siang. Oh kudo balari tarwiju panek dalam mola di balari dek kudo balari ju ala pagi hari dipandang perjalanan bertambah jauh dek jalan bertambah jauh ju dek jauh ju perjalanan di sinan kalau kok dipandang anggaran pukulnya 1 siang sampai ke negari sampur kudus Tuhan. Obat tamu jo orang sinan nonde apa dangakan bana di matampe pendeka caca ba itu kato badaninyo kato sampai sabantu itu onde nak kandung namudoi kalau inyo pendeka caca itu rumah nambah mego itu rumah pakai anak buah. Itu nyo adona orang banyak anak buah pendeka caca ba itu kato badaninyo Tuhan. Batanyo ambo bake apa yo ado pa orang tetawan mandanga kato rupo itu iyo nak kato orang naman jawe banamo upie gadiranti. Nyo sadang bajanji jo pendeka caca menunggu hari 3 tahun kok cukui hari 3 tahun barulah inyo kakak nikah na ndak tanggung panenyo hati pendeka sembah tarui lainyo kau orang rami satu tibo dake narami bakato ka kudo balang onde dia kandung kudo balang manjara lah dulu dia kandung udah kabalago sekali lagi menuju orang nambahnya ba itu kato badaninyo satu manjaranyo kudo balangnyo hadapi orang nambahnya mak kalian nambah samu anak buah pendeka caca bo bunuh mati wong ola kasadonyo Bobun mati ya kasadonyo ba itu bana katoinyo ndak guna to bilang lamo maalun saja badaninyo kalau naninyo pendeka sembah lah datang anak buah pendeka caca nyoca bui kari karaman rambak kiri rambak ke kanan lah mati anak buah pendeka caca. Oh mati
mati anak buah pendekar cacat tagole anak buah kasadonyo baru maharinya pendekar sembah maimbau pendekar cacat Oh mandanganyo orang maimbau tabi panenyo pendekar caca onde dangan dinan mudo mangapuang datang kamari yang bunuh anak buah awak nak pernah baurusan mandanga kato rupo itu baru bakato inyo pendekar sembah danga yang pendekar caca ndak barusan apolo ang joba dan ambo adi ambo nang tan namba namo nyupi tumanyo tumara nang gadi natatan di dalam cel itu dua dia kan dua ambo banamo inyo gadi rati ba itu kato badan inyo mandanga upi gadi ranti batamba pane pendekar caca tuan batamba berang pendekar caca onde dangan diang namudoi kok gadiranti nang kangga dua langkai mai ambo dolu calon bini di badan ambo ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu naninyo pendekar sembah hatinya sadang pane bana pane hati ndak tabadonyo imbau sikudo balang dia kandung sikudo balang antan tungke karaman lah datang si kudo balang nyo ambil tungke karaman nyoket nyokaja pendekar caca satu nyokaja sekutiko laba hadapan jo pendekar caca nyunyui tungke panjang-panjang nyo lambui jo tungke karaman jadi abu pendekar caca ba itu inyo Hola sakutiko Lamati pendekar caca lasana ngati pendekar sembah Oh baru nyoturui gadiranti nyoturui nyo ketahanan setelah tiba di tahanan nyo buka pintu tahanan Onde dia kandung gadiranti keluar lalai dia di tahanan niko maka kakna datang yo ba itu katoinyo mandanga kato rupo itu keluar upi gadiranti baru mengecek badaninyo kakak ambo nama pulau tuan Oh kakak ambo nama pulau ba itu kato gadiranti manjawe inyo pendekar sembah dia kandung si gadiranti ko kamanakan dari ayah gadiranti nanti tinggal di pagaruyong anak de upiek tu macam tiap mani anak de inyo sultan mudo bagala pendekar sembah Mandanga kato bantu itu baru tahu gadiranti manangi upi gadiranti lamati ka ayah jomande mangko bacali Oh mama kakak yo kae ba itu kato gadiranti tuan
Oba itu kato gadiranti mandanga kato rupo itu dia kandung upiek gadiranti jan manangi nangi pulo iko perintah badan mama kota tuambo nak katau. Ko suaro ma dia datang jo mimpi mangko jale di badan ambo mangko mbo cari gadiranti dia. Ojan menangi dia nangi ju mola barangke lay badan awak menuju nagari pagaruyung ba itu kato badaninyo mandanga kato co itu tapat sopai gadirantinyo imbau si kudo balang naik kudo inyo baduo dari nagari sampur kudus menuju daerah pagaruyung tuan. O menuju daerah pagaruyung ba itu bana kok dipandang sadang di hati kudo juo. O kudo balari tarui juo tumpak di opiek laga diranti nyo manangi hati kudo bakato pendeka sembah di kandung opiek gadiranti jan manangi nangi juo. Hokok berang dia berang la mola tapi jan manangi juo mohon awak kabake gadiranti. Oba itu bana kato inyo mandanga kato cuy itu tumpak di badan gadiranti kok tandoi dui ayah jo mande yoka. Halang kesanang badan ayah, halang kesanang badan mandi awak sair yang bantu iko. Ba itu kato gadiranti tuan. Oba itu katonyo gadiranti panek kudo balari juo. Hode lamo kudo balari indak di jalan do di palamo dek jalan no kudo tarui manarui kain cawu panjang sambilan laput tajelo di barando panek dek lamo di bajalan jauh batambam pieju. Dek lamo bakal lamo anggaran sehari jo 2 hari sampai kanaga hari pagaruyung tuan. Sampai ke nagari pagaruyung satu tibo di nagari pagaruyung tarui ka rumah mandekan uang. Satu tiba di laman rumah nampak dia ya jo mandenyo iyo anak babalik pulang membawa anak gadis seorang mungkin iko nang gadiranti anak pisang di badan awak. Datang gua rancaknya gadiranti di sinan kalau dipandang sanang lati mande pendeka sembah Tuhan. O sanang hatinya pendeka sembahnya bao naik ate rumah di kandung si gadiranti mulanya naik ate rumah. Satu tiba di ate rumah basalam jo di ayah sarato jo pak uonyo iyo jo laki eteknya. Wala basalaman bantu itu batangi-tangi sanate rumah ayah mati mandenda ado di mana gadi tak kamanangi Tuhan. Onde nak kandung gadiranti ejan manangi-nangi juo iko bili untuk nanggadi iko ado si kamar mandi iko memundam untuk mandi lah dulu nanggadi ko tak kuado bapakaian pakai sajo pakaian ete.
Oba itu bana katoinyo de etek bana mamarentan adi ayah di badan awak mandi lau piek gadiranti ho salasai mandi gadiranti nyolakean pakaian etek salasai lake pakaian kaluau piek gadiranti nampak di etek dengan apa serato pandeka sembah bertambah lulu hati pandeka sembah Tuhan. Mencali rancaknya anak mama bertambah lulu hati pendeka sembah ndak dapet dia lelai yo iko nangka calon bini oba kato pendeka sembah dia kandung si gadiranti mau awak ke samping rumah mencali kubu mande ju kubu kakak ba itu kato badaninyo homo kita ke samping rumah kubu ayah badan dia kandung yo batu mejan badan mama serato batu bejan badan mintu ado talata di samping rumah mejan tibo kami kok tahu ba itu bana katoinyo mandanga kato pendeka sembah Laisa bananyo tuan kato tuan iyo dia kato badannya sekutiko mandanga kato coy itu oh barang ke upiek gadiranti nyotarui ke samping rumah badu jopa ndeka sembah tuan oh baduonyo jopan deka sembah laba jalannya tarui juo ndak guno to etong lamo ndak paralu dibilang lamo bana di sinan kalau kok dipandang latibo di samping rumah nampak sekali batu mejan ado ampe buah cieknya bagian ke kaki cieknya bagian kepala namande coy tujuo ho manangi upiek gadiranti onde ayah serato bapak lai pulang ayah ke kampung babao mande gadiranti iko mana ayah badan ayah Tuhan iko mana ya badan ayah iko mana badan mande ko iyo ayah gadiranti ko iyo mande gadiranti agi tahulah di kuburan angko agi tahulah di batu mejan oh mandang kato dari anak kato sampai mejan bagoyak mejan kampe nyola galak si gadiranti yoko ayah jo mande ambo ba itu kato oh gadiranti pa Baetu kato gadiranti sanang hati ndak tabado sanang dalam hati yo lau pie gadiranti nyobao adik kate rumah naik kate rumah gadang oh naik kate rumah gadang satu tibo ate rumah gadang bagalak-galak serumahnya lah sanang-sanang kampeknya makan lah naik gadiranti yo anak di badan ete oh iyo anak di badan ete ba itu kato badaninyo mandanga kato cuy itu naninyo lah bagalak-galak kampeknya iyo dia te rumah gadang basanang-sanang ete jo anak sarato apa sekalian sarato pendeka sembah galak balaka kampeknya Tuhan
balak balakaknya kampeknya cuy itu kalau kok dipandang dek sadang bagalak-galak batanyo etek sekali nak kandung si gak diranti batambah gadang anak etek lah gadang pulo batanyo badan diri etek lai suko jo pandeka sembayo anak di badan etek nduk bako di gak diranti kamanakan dari ayah gak diranti mambiek calon suami na mandanga kato rupo itu tadanga kato badan etek diam lau piek gadiranti dek diam sabantu itu menjawe bak pandeka sembah mengecek bayi ibu onde ayah sarato mande ayah dua dosa jo nang kabatanyo anduo jo mande badan ambo ndak kawak lo nang kajodoh gadiranti urang rabutan dalam kampung ndak kajo awak lo jodoh inyo kini itu lo mande tanyo kini danga di badan mande di rumah lah mande dengan bapak sarato upiek gadiranti ambo mambiek kudo balang botinggan nagari pagaruyung ambo marantau samantaro mande ambo marantau mande samantaro ba itu kato badan pendeka sembah kato sampai nyola taga satu taga pendeka sembah awak taga sabantu itu kamulai kaki malangka nyopacian kaki di gadiranti tuan kacik dengan banan buat bako di badan ambo kamanakan diaya gadiranti kamaju tuan kakapai nda ibu di badan ambo batinggan ambo joete harapan bake badan tuan dapet tuan lapai pulo siana mangecek tuan indak namu siana mangecek indak sukos tuan seorang mangecek indak suko kalau nyobadan diri ambo kota de ula menunggu tuan dalam mimpi awak batamu ala balaki jona lain laba suami jona lain tapi menunggu badan tuan menunggu tuan kadatang mangko awak jadi marasai lah mati ayah jo mande ula menunggu badan tuan coy itu kato gadiranti lasanang hati pendekat sembah lamaran lai batarimu lai namu jadi bininya yo siaka balik tuma dari tobi kambang bungo di lereng batu katana jatuh sularonyo pandeka sembah jo sirati sedang berjanji sainggo iko kabadolu besuk-besuknya pak Kau disambuang lapulo